Kena ke lapan ari bulan enam hari dua pukul satu setengah lemai madi kitai ke benama Shimai bisi bekunsi enggau Tan Sri siti cherita. Au cherita bakaul sida ke ba sekul kena dikachau utai. Nyadi maya nya duai kelia bedau bisi kerita. Au bala ke jauh-jauh ari bandar ne tadi tauka ari pasar ne tadi rumah panjai ke semak-semak ai sungai ngena perau magang beranjung ke bala nembiak sekul enti pulai ngagi buding udah cuti duai. Maya nya sida iya cuti ujung taun. Au nyadi sida ke pulai tu. Ngepun ke taun baru, baru sida iya masuk sekul baru. Nyadi Amoi taun enam begulai enggau ini iya ba rumah panjai dia nyadi apai enggau indai iya tadi gawa ba pasar. Au nyadi laban ke Amoi tu ke pulai cuti lama tu ai kite nemu ujung taun sebulan sigi pulai ke rumah panjai rindu ngereja pengawa enggau nginti berikan au ngiga buah apan nama semua tu ai. Nyadi Amoi. Madah kediri deka enggau ini iya berumah panjai enggai enggau indai enggau apai ba bandar laban nadai pengawa. Au ini enggau aki iya meh nganjung amoi tu ke nurun ari rumah panjai ne tadi lalu ngelawa ngagai sekul ke iya. Amoi enggau ini iya enggau aki iya udah sangkai ba sekul sida iya. Nyadi ini iya tadi nulung amoi tu bebai ke barang. Aki iya ba nganti ba perau dia. Ba asrama bisi siku kaban Amoi tu ke benama Nana. Nyadi seduai Nana tu tadi bekunsi katil, siku atas, siku baruh. Pia mega seduai Amoi enggau Nana tu bisi siku agi bakih ke benama Emilia. Au iya tadi bekatil sepiak. Sida tiga tu sigi bebakih udu. Aaa pengudah ngadu barang ngepan nama semua ngemas pan nama semua chukup jam ini amoi lalu pulai. Nyadi ini amoi nya tadi ba menua sida iya kelia ini amoi tu manang au manang indu. Bisa ku sida iya wai au pama iya udah datai antu ne tau enda lari sema ku jaku. Nadai enda orang keti nama nya. Nadai ngetu bala berambi beambi ke ini amoi tu berubat kiba kanan. Tang iya enggai madah ke sapa nama ini iya. Iya mina ka bekunsi ke cherita iya aja. Sebedau pulai au laban hari nyudah lemai meh nya dawai amoi tu tadi enggau Nana enggau Emilia au lalu seretai enggau ini iya ke pendai kin. Nyadi ini tadi apan nama semua berandau ngan nana mesa eh amoi mesan meh nya tadi nyaga barang enggau manah anang laun tinduk. Nyau enda mukai mukai ini amoi tu tat peda ka belakang asrama sida iya mua sepiak kiba nyin tak bisi pun kara weh. Eii ngelama tu nadai pun kara nya. Laban ke cuti panjai au kite nemu sebulan nyadi bala orang ke gawa ke meresi sekul tadi sigi seruran merusi meresi ke sekul wai nadai cuti. Au deh meh rumput panjai tebas deh maya bungai panjai sigi di kati ne nya diputung sida iya. Pia mega orang ke belakang asrama asrama nyin bala ne tadi ensiang ensiang pun nyedin Nyuh mua sida ke meresi pun keti nyensiang pun nya tadi nya meh baru pun kara nya bisi peda. Nyadi ngelama tu tiang atau ke eh batang pun kara nya nadai dipeda laban rindung rumput, rindung kayu ke tinggi tinggi tadi. Tang lebuh meh nya kedi nsiang di ke keti tebas sida iya nya meh baru pun kara nya ulih dipeda sida iya. Pia mega bala anak mit ke bukai ke sekul dia tadi sigi nadai kala meda nya. Tang. Nyu pemuas tang nyu pemudah sida pulai ke sekul ngagi kiak baru, baru sida iya sama bisi meda nya. Ini amoi nadai ga nentu nya endar iya angai madah ngagi amoi tang mata iya laban kite nemu manang deh wai. Sigi nantu manah iya meda nyin pun kara nyin nantu rindu iya meda pun kara nya. Nama mupuk mini amoi enggau aki ne tadi pulai kejang ninggal ke buding nya lalu mulai kediri ngena perau ke rumah panjai kin baru. Amoi nana enggau melia lalu nurun ke dewan laban makai lemai malam nya eh lemai nya. Tembu makai lemai penama semua sida iya palu pulai. Benung sida ke pulai tadi dia meh sida iya tiga niki tangga wai. Laban sida iya diau ba asrama dua tingkat deh nyadi baruh nyin bala nembiak mit taun satu taun tiga eh taun satu taun tiga atas nya taun empat enggau taun enam. Niki tangga dia deh Amelia tepeda ka siti tanchang buk bechurak mirah mansau ai. Lanchat endar jari tudah tuai lalu ka nyingkau tanchang buk nya tadi nyadi seninjik sempat bendar amui nya lalu nempik jari iya. Di nya bangat enda tau meda utai mimit semua ka jingkau di magang. Ku Amoi pengudah ke nempik jari tadi. Neh nama deh ni nemu nadai orang empu nya kitai mengena iya. Ko Melia wai. Eh anang kiruh ke nya aram mupuk kitai lagi kitai ka mandi kitai tu lagi ka nurun sekul malam lagi. Ku Amoi nyadi Amoi tu Laban iya ke uchu keti ne menya manang. Amoi tu mega bisi diberi ini iya penemu ai enda kusung. Iya nya tadi ulih meda tanchang buk nya ukai tanchang buk dengkah rukih sengapa tanchang buk ke ukai ke semina labuh pia aja tang meh tanchang buk nya datai dianjung orang bukai. Nemu kita reti te ku aku tu tadi tu ai. Emm sida ke pulai ne tadi udah nya sida beradu nurun mandi. Maya ke nurun mandi nya au iya meh amoi tu meda endur tanchang buk ka dambi melia ne tadi udah nadai agi. Kenya nya tadi au nemu iya nama ne lebuh sida ke mandi ne tadi. Dia meh amoi tu ai laban ke sigi bisa dau ai. Iya tak bisi iya tak bisi ninga orang kedumu kedumu ai bejaku ba belakang bilik mandi asrama sida iya nya. Tang ti dipending ke dia amai nadai. Tang ti dina mending ke nya utai nya ke bisi didinga deh. Mayuh amai anak babi ditu. Tu enti kitai nyuluh kitu sigi bulih kitai legi. Pia ke bunyi dinga nya wai. Nya nemu kita reti nya wai nangkap kita. Nama Amoi lalu madah ke bala sida dia anang ngerindang diri mandi jampat ke mandi lalu pulai. Bala bukai enti tadi pan lalu mandi magang-magang. Nyadi Nana tu tadi laban ke ketua pengawas asrama nya dia taun enam. Iya meh ngerah bala bukai neri awak ke mandi enggau jampat tu ai. Udah tembu mandi apan nama semua. Lebuh sida ke begari ba asrama tadi dia deh Nana tu tak bisi ninga. Bisi utai memunyi wai belakang asrama sida iya nya. Au tilik iya ari cheremin laban ke serama sida buding tu bisi cheremin tilik iya dia iya meda bisi pun kara wai siti besai amai chelum batang iya. Kemaya ke bisi pun kara belakang serama kitai ku Nana. Ninga munyi nya tadi amai enggau melia lalu nitih ke nyenguk ari cheremin nya sida iya tiga bela tekenyit. Enda kala meda pun kara nya bisi dia tumbuh te bisi. Kebatang bendar tadi pun kara nya sigi lama udah bisi dia. Tang lama tu nadai dinsiang nadai tebas orang nya meh kena lindung bala pun-pun kayu-kayu ti tinggi-tinggi tadi. Nyadi maya cuti sekul guru besar nya ngasuh ensiang belakang asrama nya awak ke tawas. Nya kebuah pun kara nya nyu ulih dipeda. Udah tembu ne tadi sida pan lalu sekul au sekul malam nyu pandak kitai cerita tu ai. Pulai sekul malam baka baka selama ngambi kuih ngambi kupi ke dewan ka dulu baru pulai baru sida iya makai kuih baru sida iya tinduk. Orang udah tinduk magang weh tang amoi Nana enggau Amelia nya tadi agi becerita munyi ku jaku kemaya hari diatu begusip ba katil diri empu eh ba katil Nana ne tadi. Udah nya, sida iya tiga perlu bela ninduk kediri. Nyadi amui tu tadi wai munyi ku aku tadi laban sigi anak man eh uchu manang. Iya tu tadi sigi udah bisi dibekal tauka diberi ini ini iya utai menya tadi nemu kita nibuh ku nyebut tu wai. Iya ke benung gali ne tadi utai da sunyi magang-magang dia tak bisi ninga. Orang bejaku enda besai engka te iya aja ninga maya nya ku ati iya. Engka tak amoi enggau Melia anak ninga ida wai. Eh engka tak Nana enggau Melia anak ninga ida wai. Huh. Panjuk ke detan kitai. Siku nadai meh bulih anak babi. Lemai tadi nyuka bulih da tadi. Tenya meh nadai ngasi tanchang buk nya. Pia ke munyi nya wai. Neh amoi lalu nangkap utai ke bunyi ne tadi. Iya enggai merening kiba kanan iya udah gali sigi bebungkur laban iya nemu utai nya ulih dipeda iya enti iya ngiga nya lagi ku iya. Emm tinduk meh amoi tu tadi nadai peduli kurang ngepan nama semua. Nyu dini hari dalam maya nya hari sigi udah chelap bendar kira ke pukul satu pagi. Dia deh siku nembiak mit ke sama bilik enggau sida reti nama nya uhh amoi ne tadi start ujung nyin taun empat nya tadi wai. Tan nyerauh nyerauh ngun neka penginga nginga nginga ngingar tadi. Iya ke nyerauh ne tadi au enggau nyawa ke inggar ngasuh bala bakih ke sepiak sepiak tu ai nyu tebamba magang angkat angkat. Nyu tebamba magang magang ninga nyawa iya tadi wai. Sekejap iya nyabak sekejap iya ngakah ketawa tadi wai. Bala anak mit kitai mega nemu bala indu tu wai lalu ngai semak lari pansut keluar kin bediri ba luar din nadai berani negu iya tauka semak ngaum iya. Ninga nya pia tadi Nana lalu mansang kin. Au mansang Nana kin tadi deka negu berang iya tauka deka ngaum iya sekali meh indu nya wai temerening Nana tadi enda mukai mukai Nana nya aaa baka tumpu orang baka ke dentun orang ari belakang iya palut pelanding tisi kin. Au iya ke tisi tadi belakang nya lalu pangai ba keti nama nya ba katil sepiak nyin. Nama lalu luput tudah tuai ne tadi tu ai. Pia mega Amelia tadi lalu berumban ngelawa nana nya ngangau ke bala nembiak bukai minta nanggung nana nya keluar kia. Nyadi lebuh maya ke luput ke keti nama nya pelanting tadi nya ke bunyi enggau ramai meredup tadi tu ai au katil tadi lalu kisit mimit kena kabut tadi tepantup. Ninga nya pia bendar amai ulah sida setak nyin ku amoi weh. Nyadi amoi tu tadi baru angkat ninga iya nyawa orang nyerauh tadi tang iya bedau kin. Ninga utai nya balat amat baru iya mansang kin. Datai amoi nya kin iya mereti ke anak mit indu nya ari jauh. Mulut iya semampai kimut ke kimut weh. Au kuchah ke kuchah macha utai. Tang enda didinga orang. Udah utai dibacha tadi sepu ke mua sepu ke belakang ke tisi kiba tisi kanan baru iya mansang. Nama utai dek kerauh, utai dek sabak, utai dek tawa ke di tengah malam buta baka tu. Nama utai ngachau dei. Ku amoi wai. Au bala nembiak bukai ke ari luar nyin. Au nya meh bala naring keretik meda amoi enta berani ne mansang semak kiya. Sida tak bela nak kebut berati ke amoi nya. Anak mit ke ngakah ketawa ne tadi. Au laban iya meda bisi orang berani semak iya. Iya pan lalu deka ngeju ka amoi ne tadi tang penda mukai mukai. Iya ke ngeju ka amoi ne tadi nyu iya ke pulai tepelanting ke sepiak kin au peda naring kakah naring tawa ge iya perlu luput peding. Enda nemu meh kitai keni ga amoi nya enggau iya tadi engka te engka te penemu indu mit nya alah laban amoi nya tu ai. Amoi lalu ngangau ka bala ke bukai nanggung anak mit nya ngasuh ngali ke bekatil iya dia baru laban iya luput. Udah nya tadi amoi lalu madah tinduk kita pegila sekul kita nya awak ke udah nadai agi iya ngachau kitai dani iya pegila dani irau nadai ngaga ulah agi. Ku amoi bala bukai nadai memunyi weh au. Empa ke senakut sida iya ke pengudah bekau utai nya nyadi tadi nya meh bala indu tadi wai katil tadi wai. Nyu betampung sambung sambung juk siku juk siku satup satu satup ke magang magang enggai beserara katil pangan diri laban takut. Pia ke au ari ustaz nyin au gentung ke pua ustaz tu tutup ngena pua sida lalu tinduk bedia magang magang. Nyadi amoi anak anak ke udah luput ke dani baru tadi enggau melia enggau orang menya tadi au. Nadai meh sida nyeka enggau betampung te. Meda orang mai betampung, betampung meh nya tadi tinduk meh sida iya. Pagi nya sida iya sekul baka selama nyadi indu kena rasuk malam tadi nya wai. Dani pagi te nadai nama nama nadai ngawa baka kitai tu nya tadi nya. Deh tanya adi enda nemu nama te ke nyadi tinduk agi malam ku iya nadai mimpi apan nama semua. Bala nembiak bukai bala ngagai madah ke iya takut deka madah ke iya. Lak ku raja meh nya tadi. Sekul sehari nya udah ke sekul lemai nya pulai lebuh sida iya mandi udah nya begari au. Udah meh sida nya tadi sekul malam nya baru pulai sekul malam nya baka selama ngambi kuih ngambi ai irup da nya baru sida iya pulai ke serama deka tinduk. Nyadi malam nya sebedau sida iya tinduk lebuh sida ke beradu beradu meninduk diri nyedia ke bup ke deka dibai pegila dia meh semua siti asrama nya wai. Tak ninga. Munyi anak mit wai. Bisi bejaku munyi orang nyawa re tuai bisi mega bekedumu bekedumu berandau. Penatai nya terang amai. Penatai nya betul amai didinga sedia datai ari pun kara belakang asrama sida nya tadi. Kitai mega nemu indu tu wai ukai nya merani ne. Bala nareng keretik. Malam nya, Nana tadi laban ke ketua pengawas sida iya ngasuh sida betampung katil baru. Engka kita nya takut tinduk kediri lagi ku sida iya. Eh ku Nana. Nama bunyi anak mit nya kadang ketawa kadang nyabak nya tadi nadai deh berani weh. Nyaris amai bunyi nya didinga sida iya malam nya. Emm. Pengudah bala bukai tinduk, Amoi tu tadi agi bedau tinduk. Iya udah gali tang mata nya agi peli-peli. Pejam ke enggai, pejam ke enggai mata ne tadi. Patut meh iya mata enggai pejam-pejam. Nemu kita agi bisi utai nganti iya. Iya tak bisi ninga orang berandau belakang asrama nya. Eeh kitai tu nadai tekulu ulih. Babi nya mayuh amai nya dia. Siku penda ulih kitai. Ku dinga iya. Lama udah nya amoi ninga baru. Ulih babi nya enti kitai ka ngulih ke iya. Tang bisi siku nya mai enda ulih kitai. Iya nya ke magar babi ke bukai nya engka iya indu babi tauka raja babi. Enti nadai iya nya uhh dah lama bala anak babi nya tebaik kitai pulai kitu. Tang kati ku enggau indu nya bisi nyaga seraya. Aram pulai kitai nadai alah kitai nya. Bisa penemu orang nya. Pia ko antu nya wai. Amoi sigi nadai nyangka bukai bunyi nya betul betul belakang asrama seria jurus ngagi pun kara kin. Nya. Emm pengudah ninga munyi nya tadi amoi sebedau tinduk. Iya macha puchau. Puchau dikena iya muru antu. Nyadi ini iya tadi taja pan amoi tu agi mit atau ka agi sekul taun enam tang ini iya sigi bisi mekal kia. Puchau kena muru antu. Kena bejaga ke tubuh diri kena bejaga ke asrama kitai bejalai apan nama semua ku ini iya. Aaa dibacha mih puchau ne tadi apan nama semua pengudah puchau nya dibacha tadi. Dia iya tak ninga utai nya dia tengkelap weh. Orang kedumu kedumu nya tadi bunyi bisi bejalai seserap belakang asrama nya. Tak ngenyit. Sekali berempas nadai bemunyi. Sunyi utai nya dia tadi wai. Uhh. Apo salah tu lari kitai mati kitai tu lagi enti kitai majak ditu lagi. Ko bunyi nya dinga sida iya eh dinga mui. Reti nya tadi puchau ke dibacha mui tadi ngasi ulih muru antu nya lari ari asrama sida iya nya. Pengudah ke ngadu ke utai nya tadi, tinduk meh amoi tadi nyentuk ke pagi. Pagi udah sida nurun sekul nyadi amoi tu enggau Emilia madah ngagai Nana laban ke Nana tu ketua pengawas ngasuh iya madah ngagai cikgu tauka warden tauka guru besar. Ngasuh iya nusi ke utai ke udah nyadi ba asrama nya dua malam ke udah. Emm ngasuh ngintu nya meh muru utai nya dia laban nya pengelama tu nadai tang diatu bisi engka pun kara nyudah ngayan kediri pia ku iya. Takah ti gari udah nya sida bulih manang, manang nya ukai orang bukai ini amui empu. Nama dipiring ka pa nama semua dindu ini amui nya empu. Pengudah bekau diintu dipiring keru semengat wai asrama sida iya tauka buding sida iya nadai agi ninga utai kuchah kuchah bejaku nadai agi meda utai selalu senaya sebelah dewan nyin selalu senaya sebelah jalai nya senaya sebelah jamban nyin peda sida iya wai ngelama tu bisi uhh pun kara nya mega. Diatu, ko tusi madi kitai simai tu, nadai agi udah ditebang. Tang nadai agi madah sapa ke nebang tu suba. Au, pengudah ke diintu ini amoi ne tadi, antu nya dia nyau nadai ngeregau uhh buding nya agi pun kara nya lalu tebang. Sampai diatu, asrama sida iya nya nadai kala menawa agi. Nya iya. Au. Nama sekul baka selama meh sida nya tadi tu ai sampai diatu sekul nya pen agi bisi. Kinya kinya tadi nya kati wai agi rindu agi belala kita mending cherita nya wai. Au ngan nyadi tusi ka aku lebih agi iya naka nya aja iya ke udah di kati ne nya. Udah ditusun tauka diberi madi kitai simai tadi. Nang sigi mayuh utai nyadi wai baka tu wai. Aku enda nemu aku mali ga aku bula anak madi aku suba anak madi kami bisi sekul ba siti sekul Miri ditu. Salah ingat aku kolej Tungkul Adi Bujang ngasai ka aku. Enda lama iya sekul dia tiga bulan udah nya minta pindah ke Merudi. Ko iya sekul nya suba engku orang madah bisi kubur kubur pendam uhh jipun. Sekul nya semak enggau Tanjung Lubang. Ka amat meda utai ke di wai ku iya ngachau nundi menya dia tadi. Au sekul nya ti di baru-baru dia sigi bidik amai di salam perkenalan munyi ku orang maya hari diatu antu nya ngayan kediri. Lebuh laban iya ke ujung minggu pulai ngagai rumah kami di Miri ditu ka meh becerita kami wai madah ku utai nya kadang-kadang sida iya bisi menda antu jipun nya kawat tengah malam. Berani ti kejamban enda berani kediri sema munyi ku iya taja pa lelaki. Emm bala bukai enti kala sekul dia engka sida nemu nusi kitai lebih agi. Aku ngan nyadi lebih naka tu aja cerita kitai. Ila kitai begulai baru agi bisi cerita bukai agi mayuh au emm betemu kitai ba ensera ke bukai ti ka datai nyaja aku nya Bujang Pegari Bujang Pengelibau nya Tan Sri Tuan Raja anda ninga semua. Keep support this channel terima kasih ngagai kita ke semampai nyukung au rindu amai ati ku ai kita bisi madah kediri peninga ari sibu peninga ari bintulu bisi ke madah kediri peninga ari kapit bisi madah kediri peninga ari pirak bisi siku madah kediri kurintin ba hotel. Seraya nganti sida ke nurun ke tasik au bejimat wai au bejimat bala madi semua au seraya ke nadai pengawa mending ke cherita ke tusi aku tu tadi meh wai au. Bisi meh nya tadi madah kediri ari Perak, bisi meh nya tadi madah kediri ari ari Johor Bahru. Au aku nyu rindang aku macha komen ti kita madah ke nya bereti ne tadi. Enda aku nyangka. Tak dikumbai aku kati nama nya uhh orang ka kami ba Sarawak tu aja ke bisi mending ke utai tusi ka aku tu. Enda nemu nya kita ne tadi. Bisi kati ne nya bisi mending ke taja pen kita nya gawa ba menua bukai taja pen kita nya tadi uhh bisi belelang ngagai menua bukai. Terima kasih bala madi semua kita ke mending ari menua bukai siku ari nya aya ari nya ari Papua New Guinea wai mending ke cherita Panggau Libau. Nyadi siku da agi gawa ba Singapore lalu jadi enggau indu Singapore din Iban. Bisi siku komen madah kediri. Salam ari Papar Sabah. Nya aku ni ingat asai ke aku Rahim Rahiminin nama iya ti selingat aku. Bisi mega madah salam ari Brunei. Au orang Brunei pun mega bisi ninga cherita kitai ari Sarawak wai terima kasih keda ke Brunei awai. Bisi mega madah salam ari KL meh wai. Au bala bisi madah kitai empu bisi mending ke ari Sibu. Ari Seratok mega bisi madah, ari Merudi mega bisi madah wai, ari Peking mega bisi orang ninga deh wai. Terima kasih au ngagai kita ke bisi seruran ninga. Ti beketu belama kita ninga aku wai ooh enda leju aku nusi kita cherita. Ka iya pegila lusa sejam ka meh aku ti nyudah meda kita tu nyu bisi magang-magang deh wai. Bala ari Serian Rosita Ray pun bisi madah ke diri empu peninga ari Serian pun mega bisi. Ari Limbang nibuh sebut bakih kitai ke ari Limbang nya aku nyau ingat ke nama iya. Au iya nya nang sigi semampai nyukung Tan Sri Tun Raja belama ari suba nyentuk ke diatu. Terima kasih madik ari Limbang lupa aku nama nuan. Enda ingat ke nama nuan tang aku ingat ke enti nuan komen. Au ari Bintulu mega bisi, Lenggan Medan mega madah diri empu ari Bintulu, Kiyin mega madah diri empu ari Brunei duai a terabai menua nya ke ari Limbang ku aku ni ingat ke nama iya. Au pia mega kita ke bukai enti bisi ninga cherita Tan Sri Tuan Raja madah kediri kita wai au dini endur penatai menua kita baka ari Mukah, Sibu, Kapit madah kediri kita wai. Ambi keti nama nya. Aku nemu dini-dini endur bisi datai cherita tu didinga kita deh wai. Ti kita nya legi ka minta sebut aku lalu tulis ke nama kita sekali dia nya nusi aku cherita baru pegila. Bisi aku nyebut nama kita. Bisi siku ari nya madi kita jauh agi ba Sarawak tu Sindah Libau nama iya. Iya tu tadi ari Lawas nyin. Au, terima kasih madi taja pen nuan da lawas din au besampi ke kita lawas din gerai magang-magang narai kena rampit penyakit covid. Terima kasih udah mending ke Tan Sri Tun Raja nusi kitai cherita. Au bisi mega madi kitai Merlin. Feroza madah keterimpu ari Kuching tu ai. Terima kasih madi Merlin mun udah mending ke ari Kuching au semampai nyukung Tan Sri Tun Raja belama rindu amai aku meda kita wai. Pia mega aku lemai kemari au 25 hari bulan bisi ngagi isut Miri kia bejik ngambi vaksin dos kedua. Nyadi muas ke beranti beranti tadi datai ba endur aku tadi ka dejek indu misi nya au di nemu aku ukai tau betemu enggau orang sigi orang bansa ke pengerah empu bejaku berandau. Ada ne datai ba maya aku tadi tu ai enti ti ne selingat aku ingat agi ingat aku N tiga nama bilik endur aku ka bejek nya. Indu misi nya gegeduk ke deh wai besai indu misi nya. Tama da ku kin tadi bediri ku meh pintu nya aku lalu nyapa iya. Hi hello ka aku selamat lemai ka aku nganu iya. Iya perlu nyaut selamat lemai ke iya. Au duduk meh aku nya tadi duduk meh aku nya tadi lalu berandau enggau iya nanya ke nama berita nanya ke ni pemayuh udah dejik meh nya tadi. Iya balu madah ke diri ma nyangut tek aku tadi madah ke sehari tu ngambi sinovac ku iya. Au madah me aku nyu tadi. Madah enti ke ngejik lagi sebedau ngai ku kesal ku aku. Lalu becerita nusi ke ibu kami kemaya kami bejik balu lamah suba nyau luput ibu kami laban kesal deh wai. Nya ke nya tadi. Nyu muas ke randau kami duai tadi. Datai deh ba siti randau iya nanya aku. Nama kereja dik ku iya nganu aku. Ku madah aku nadai kereja. Kereja aku ba rumah aja freelance. Pengawa aku tadi nyadi youtuber. Lama iya bengap-bengap. Youtuber ku iya. Au youtuber ga aku. Pengawa aku meh nya full time ngaga youtube ngaga video post ba youtube ku aku. Madah video nama gaga dei video nama post dei. Madah meh aku tadi oh aku bisi ngaga channel kediri empu channel Panggau Libau ku aku nusi cerita antu. Sereta meh aku nyebut diri empu ngaga channel Panggau Libau tadi nya mindu nya tadi ke diwai. Ada enda ukai randau indu misi enggau customer agi nya wai. Nyu randau nyu kaban. Iya tadi nyu tekenyit meda apu di nya pia tuan ku iya nya. Pama kita ninga utai baka nya lalu nemu kita kini randau udah nya. Iya nya ngelama tu. Nemu channel aku nya, iya nya bidayuh. Tang kai jadi enggau Iban, nemu jaku Iban tang selalu mending ke cherita ari channel Panggau Libau. Au nyu madah berandau meh kenduai tadi wai au enda nyangka aduh gaga meh aku ulih betemu ngan dik. Gaga meh aku enda nyangka ulih ngejik dik saritu ku iya. Au madah meh nya tadi selalu mending cherita ari Panggau Libau ninga cherita cherita antu. Cherita ke dinga iya keterubah dinga suba nya cherita ari penda minggu uhh ba Bintulu nya ku iya nusi ngagai aku nya. Nyu kati ne meh nya kami duai ke berandau ke bejik ne tadi wai ka memanggai ngagai lima minit bejik nya enda lama. Berandau nya kelama tadi nya meh orang bukai nganti aku nyin nadai meh aku peduli ke nya tadi. Nyu enda ingat nyu nadai agi penat ba lengan tadi baru ku ingat ke diri empu udah nadai bejik agi laban nyu ati berandau ke pasal youtube ke tadi. Ke nya ke iya au uhh pia mega bisi aya kitai siku ke suah telefon aku ari Bintulu mega eh ukai ari Saratok. Rela sai ka aku ti enda polis iya. Nyaga bala ba Saratok ku Rintin. Selalu iya telefon aku. Terima kasih bala kita Saratok diau. Selalu mending ke channel Panggau Libau. Pia mega bisi mega madik kitai ke aku ningat ke nama madik kitai ke Steven asai ka aku. Aku pun ningat ke nama iya. Nyadi madik kitai tu bisi penyelai mimit taja pen iya enda meda. Taja pen iya nya tadi pekara ke bisi uhh keti nama nya penyelai mimit tang iya selalu mending cherita ari Panggau Libau. Nya bisi telefon iya ngena voice nya iya ngiga telefon ngiga utai ka giga tadi. Enda pia meda asal mulih ninga ke nya ke tadi selalu ke mende berandau. Jauh amai ku ngelimpang da wai au. Terima kasih ila aku bekunsi kitai cherita baru ngaja ari aku ngaja ari Panggau Libau. Bye bye.